Kipa umin, jingkah a chu themkhat in agei kha thim jeh chun kathusei ding chu kichai jep lou ana um in ti hi a, vejui utin. Pathen Israel ten alamto uva seingai lou jeh a, leiset a alamto nau gentheina hahsatah ana toh uvin. Tamtah ana themin, amavang Pakai Pathen in amaho hi nikhat ni le tahsa gentheina ana toh jongleu, Abraham, Isaac, Jacob jal a lung anei phat uva atundoh kit ding u thu ana temin. Ijeh inem itile keiman nangho hi namtin vaipi jouse a kona kapuidoh a, gamtin a kona gamsung mong mong a kahin puilut ding nahiuve. Pathen hetlou jeh a, AD 70 a, David in lenggam ana tundoh gamtep, gamtep gam chu deldoh a umin kum 1800 val sei angailou jeh uva khang 18 jat dangte thaneina noiya aum uvin, keiman nagamsung mong mong uva kanung puilut kit ding ahi ti chu Pathen in ana tepna ahi jeh in, kisih a, lunghei a, akile kit vah uleh apui kit vah ahi. Syria ho, Egypt ho, jat dang dang ho kona jong kum khat, kum ni, kum sagi achonsetnau alet dungjuiya Babylon a chu kum 70 na, AD 70 a chu adeldoh chu 1948 a zalen gam amu kit uva le kum 1800, khang 18 chu Pathen namlhen ten sei angailou jeh uva, jat dang ten achunga vai ahom u thu atan ahi. Koiham hitobang thil jakha, koiham hitobang thil mukha a chu, gam leiset khat chu nikhat sunga naosuh a suhjeng thei a, mihem nam khat chu phat chomkhat kahseh a kisuh thei ham ati hi, kum 2700 ana che ta a, Isaiah in Israel ten zalen gam amu kit ding u hi miracle, thil kidang ahi ding ana sei. Chutobang tah a eiho Kuki chaten jong separate administration imu uva le kidang tah imu diu ahilou le, nangho pao hile upai umlou ahi. Adeh sena Thadou, Khongsai pao kho ho hin, Meitei ho hi ngailut ve ta. Naningthou kani ho, se ho Meitei pao. Thamna pokpia Meitei chen ti. Khamenlok, Touthang ho dimset na chen, batat mu. Tia chu Meitei in anei dan dan. Meitei toh kigal ding jong lungthim inei lou. Tia chu phaipi lengpan kipang hen lang, ponsan kisil hen lang, katpuh lum kibah le kanom e ti chu Thadou ho ahi ti. British hon gam eipeh got lai uva jong ponsan bou kidei jong na. Eiho, themkhat sum le pai nei dom sese in. Imphal khosunga in mun chu a building sah ahi. Tia chu Naga ho khat in call ahin bol a, kaseipi, keiho Kukite hin Imphal phaipu leiset a kavangam ding dan a kagel u ahi. Kuki cha Imphal khopi sunga in mun acheng lou chu vangam hung banga kigel kahiuvin. Amavang Meitei hon eidel doh tauvin, tuni hin gal keng hing jongleu tuna chu vangnei kahi tauve kati. Ipi jeh a thil hahsa ham, inop nop kisei jongle, MP khat jong nei jou lou a dinga chun a, UT khat, state khat mu ding chu ahai. Manipur a eini MLA jouse kiresign jongleu government lhulou ding ahi chu. Tia chu Pathen in kidang tah a ngailut jal a, thil mopi a eipeh lou le na, separate administration hi kinep umlou. Athua chu eipeh ding u atah a eipeh lou ahile phatchom lou. Peace talk jouse le hahsa diu, Meitei che jouse le Manipur keh lou ding ti diu, eu che phat ahile, ahiteng le kapeh diu ahi ti diu. Tia chu Pathen in eipeh lou ahile imu lou ding. Israel te jong hi kidang tah a amuna. 1945 chan a vannoi a gal hatah um. 1947 a chu lakh 60 val thi uve chu Israel te chu. Tia chu vannoi in ngailutna, lungsetna anei phat uva chu UN in Israel te hi ajat uva mangthah ding ahi, gam peh ngai ahi tia Africa gam, gam hong agonpeh u. Canaan gam, gam tep gam tailou kihon gam dang kanei pouve atiuva, ana lah lou. Tia chu gamsung mong mong a kahin puilut ding ahi tia chu Laisimpau ahet jing uva, 1948 May ni 14 ni a chu Israel ten zalen gam ana mu. State of Israel is born. State of Kukiland is born, kiti le nu isah dan na. Janhi a Tuibong lama khut beng ho chun abet jom lou kha diu kakichat. Chingthei uvin sopite ho. Gal lai le Israel phat lai a jong vision gal thu atah atah tam poi. Israel te numei chapang simlou a ati diu ahi vanga, gal khoh lai le Israel gam a jong na themgao le numei vision tamtah um poi. Akeh khat dih, achaichan a dih, Pathen thu. Tia chu Israel ten zalen gam amun akipah mama uvin kidang tah a 1948 a ana mu ahi. أوعدنا إسرائيل بأرض حياة، بأرض حياة. 1948년 5월 14일 벤구리온 수상은 텔아비브 박물관에서 이스라엘이 독립국가가 되었음을 선포했다. 길고도 험준했던 고난의 세월 끝에 비로소 이스라엘 독립의 수원이 이루어진 것이다. 전 세계 언론은 즉시 이스라엘의 독립을 앞다투어 보도했다. a, Kuki le, Kuki jongle, news a hung kiphong kah in ngah le lang in a. Tia chu Pathen in, kidang tah a Israel te apeh banga eipeh lou le, state khat neina dinga chu MLA 30, 20 beh nei ngai. MP khat le ni beh nei ngai na. Naga toh ikikop u jongle MP a dinga population hinglou laiya Thoubal bang eive nalai. Tia chu kidang tah a Pathen in special provision eipeh lou le na. Lamka khosunga ikikou hi abanchal ve lou ding. Tia chu, chapang tah a pao lou ding. Kingailhom a, imu toh kai kingailhom uva le Pakai in eipeh. Pathen in nei kei, ijo ti ve ti ho hi, abung bua khai ding. Chu hi kiletsah, hetlou kah a, kithupi sah. Achaichan a, ikineosah lou ahi na, ichan lou ding. Israel te jong lhagam nunga um phat uva, athoh genthei le jouse diuva chu, vannoiya namtin in avet uva ahile, jat khat mangthah lou ding ahi ati banga. India state jouse nunga, European Union a jong kisei a, UN chan a, Kuki chate ho hi lhagam ding ahi ti thom hung ging pa hi. Tunia hangsan tah a pan ilah lou uva hi. Israel te zalen gam amu na diu a chu lakh 60 val in ahinna achan ahi. Tunia 200 jong kilhing lou lai ahi na. Hichun phatah in kivel utin, kisuneng utin, hitobang igenthei laitah a jong Pathen inai lou uva le iti le idai diu hita. Leiset kom ding hi a kona kahin lepui kit ding ahi, ati a. Solam le lhumlam a kona, solam a kanpui khom a, lhumlam a kahin lah khom a, sahlam north gam a hin pedoh un kati a, simgam lhanglam a nahen tang lou diu ahi kati ahi. Natuh tang lou diu ahi. Tia chu Asia gam le Europe gam a boina umlou a hung kile. Israel a kona north hi Russia gam. Russia gam a hung potdoh ding u chu nam kua hin pedoh un ti ngai. Africa gam a jong tutang hi un ti ngai ahi. Ipi jeh inem itile, Russia gam a Israel cheng ho hi aching athem, ahao ho jouse ahiu. Apotdoh song le Russia gam thilbol theina kemsuh ding tia chu Russia government in na, amau gam a Israel, Jew, Juda ho apot ding u aphal lou. Chuphat na agam u akel hung lha a, Pathen in America te manga, nagam uva Israel mi ho nalhadoh lou le, gamdang a kona changkang khat cha kamutsah lou ding ahi tia thu apeh phat uva Russia ten a anchang ho chu lhagup aneh u le aban neh ding umlou ahi phat na chun ahin lhadoh. Eiho chun eithat ding te ho anchang in ipohlut sah uva, changkang ahao phat un eikap diu. Iti thei lou. Min galjou dinga chu lam jouse a pan ala. Haokip khonung li galjouna hi. Gal lel nunga panla kha di hetna. Tua jong ibol jouse akipat til chun akichai doh le kha hi a. Vo Pathen, Haokip Khonumleng hi tunia kon in kichai pen kanom vang e. Gal laiya kilungnetsah chu phatchom. Chance la them them chu na gal mo. Mo gal hana jong la kibol. Practice hi. Isai 60 chang 8 na, meilhang banga leng jen jun hukoi hiuva, vakhute banga abang kot dung uva leng dot hiu ham. Hiche hi Gangte meijap ding chu kiseina ham? Nana ja kha uvem Gangte meijap? Ka inkoten meijap chu na ja kha uvem? Meilhang banga leng jen jun hukoi hiu ham? Gangte ho hiuve hiti chu. Ipi aseina ham Isai in ana sei hi. Na ja kha uvem Gangte meijap chu? Kan vetsah ding ka thanom e, tuchan a kei jong ka thanom lou. Nikhat chu U Thokgao le Gulpuidoi athim, adap masapen in ati a. Gunbang in japkhao jam dingin meisah sak chu ajap a, akitha suk a, athi ta a. Himahleh Gul in agal lang khat a chun, Ka u Kham in, u, u, tin ana ham a, aloite chun Gunmang chu galkai ngei dingin agingcha uva, ajap uva, hahjap ajap u le tampi athi lou. Meilhang banga kitol, vakhu abujona leng ho chu Gangte ho ahiuve, iti diu ham? Bible in Gangte meijap ding chu ana sei lou ham? Hiti ham tia kakol le ana hilou chu la. Meilhang banga kitol, vakhu banga abujona leng ho, ti hi o, ti abang kot dung uva leng doh hilou. Like dog to their roost. Abu a kon leng doh hilou a, abujona leng doh ahi o, English a chu. Keiya chu Pi Lunkim koma complain nabol ta. Aman aleng doh sa. Meilhang banga kitol, vakhu banga abujona leng ati hi. Israel gam hi gam neocha, pangal, Musalman ten aum kimvel ahi. Hia chu zalen gam amu ding u chun, keng lama gari lut go leu, pangal, Musalman hon na akha gam diu. Hia chu akeng a lut thei lou ding ahi jeh a chu Pathen in vanleng a agam a alen lut kit ti pau na asei. Hiche hi Bible a vanleng hung kisem doh, ti kisei doh na masa. Hia chu Isai in Israel te AD 70 a agam a del na a um ho chu ahung kile phat ule vanlaijol a, vanleng a hung leng uva na, agam uva alut ding aseina ahi. Athupi e na. Ti hi Africa gam a 10,000 val um uve. Ahung pot gon ule tolgal, eiho a golai gal ahung um phat na chu, khatcha hung potdoh thei talou. Tia chu Tutang hi uvin, hetang hi uvin ati chu, 1991 kum a chu Operation Solomon ti a, Israel te, Africa gam a Israel mi Solomon phat lai a Africa gam a ana cheng u. Africa gam mi, mi vom ho toh ahung kichen u le mixed blood, thisan hung kihel tan a. Chea chu Israel mi ahi vang uva, vom ta, Negro banga um ta. Ahivanga, athisan a Israel mi 10,000 val jep um ho chu aga puidoh nauva, ipi dia Operation Solomon atiu ham iti le, Solomon chihna, hausatna ve dinga Africa gam Ethiopia kona Sheba lengnu kati chu nahet u chu na. Ama chun akile phatna chu Israel mi tamtah in ana jui u. Kum tamtah achen uva vomdoh ta. Ahivanga Israel mi ahi uva, anungpuidoh ding uva, Solomon phat laiya Africa gam a che ho nungpuidoh kitna tia Operation Solomon ti min aphuh u ahi. Israel ten Africa gam a 10,000 val jep hon hailouva gapuidoh jou tau. Ibola Chin state kinei a, Mizoram state kinei a, Manipur a jong state kidel ta a, khatvei vei chu Kuki Inpi President pa chu Israel Prime Minister pan phone ahung bol lou ham. Vannoi a hichan a mi idinmun sei gam ta. Tia chu kiman man in na, man maseh ta te, mo sei in te. Agu gu ve Inpi President pa ajang ko sa, hello, lunggim hita. Israel te kaum nau chu khatvei vei ti lou. Kimoh man maseh sa a min ei sang lou vei vei. Hijeh chun tuni hin thingthei tah a Bible toh kitoh a iche lou le, gal a hi tahsa a jong, lhagao a jong lamvai a iman lhah diu. Min 10,000 umna jong gapuidoh gam tah a, hibanga kigenthei a vannoi in na, ei boipi tah nunga ibola khatvei vei chu Kuki Inpi President pa vei chu Israel Prime Minister pan phone ahin bol lou ham kati. Ana dong ta, ajang kong sai kan mo ta. Hia chu kiman man in inop nop isei jeng ding lou na. Hisanga chu lhagao a, tahsan vanga, huhhingna inei a, tahsan nadol a, Jesu Christa jal a tonsot hinkho lou inei kal a ahoi lou khat cha um lou. Veuvin ti hi asunga touna jouse alahdoh uva, mihem tamtah AI Boeing 747 a hi 1087 mihem atousah an chu. Leiset kong lim lia Israel te AD 70 a pat a nomang a um, delmang a um ho chu na, Pathen in ka ol ol a agam a apui kit u ahi. Tunia jong nang le kei Israel Pathen, Pathen a inei tauva ahile, in le lou eikisuhmangna hi lung ihei vah le inung chenlut kit vah diu. Ihei hah uva ahile, ichenlut kit hah diu. Tia chu lunghei a Pathen inai ding khoh mama. Libyan gam a, Yemen gam a, Iraq gam a, gam chom chom a, meilang banga kitol a, agam a kile kit banga, eiho jong ichenna gam a ikile kit vah theina diuvin na, kineosah utin, kingailhom utin, Pathen bol ute ti Jesu mina katao ahi. Isai 60 chang 5, khat, ni, thum. Sim kha temu, khat, ni, thum. Namudoh teng kipah in natin. Because the abundance of the sea shall be turned to you. Hia chu twikhanglen a pat ahaona hung hung ding ahi ti hi. Galpa asanga kasut kunu mu vang. Tu pungkah sunga nunga hi red card kapeh. Twikhanglen gal iti le Gentile chidang jatdangte haona jong ahi. Na, gamdang. Amavang chu hi twikhanglen a pat haona chu nangho a hung hi ding ahi ati pa kasei nom jeh a kasei ahi. Israel te koma phat nukhah lam le twikhanglen a kona haona chu Israel te a hung hi ding ahi. Sodom, Gomorrah, Admah le Zeboim sukmang a um lai chun, hiche Dead Sea kiti hi mei a kah kah ahi. Gouthil tahtah ana um. Hia chu hiche Dead Sea akidan dan dan chu twi jap thei lou jong kilap thei. Mihem aluh ngai le lhum mang lou. Adin jong le adip po chan twi na pha le lhum lou a na. Tahi vah le le thei chu floating. Ipi jeh ham tia hetdoh lou. Israel ten Jordan lang amu nunga pat a ahin tol u le, anoiya hi galmanchah ho sem ni uranium kiti ho. Mineral tahtah. Gouthil tamtah ho chu khat a ahin vet u le, haona, sum le pai kisohna tahtah potdoh ding ahin mu uvin. Hiche amudoh uranium kiti hi nuclear semna a uranium jao a sem thei lou. Chujong chu tahtah amu. Tia chu itobang hi ham ati le, the mineral of Dead Sea is four times of the wealth of USA. America te haosatna khu, tua nei seseu khu, jat lin pung jong le Dead Sea a mineral uranium ho chu achoh jou lou diu ahi. Achoh lou. France, Italy, German, England. Hiche gam li hin agam jouseu jou hen lang kithokhom jong leu na, Dead Sea a mineral chu achoh jou lou. Pathen in twikhanglen a haona nangho a hung hi ding ahi ati chu, tua hi hung hung ta ahi. Tia tulai a jong Manipur gam boina ho hi, hiche Churachandpur le Tamenglong kikah, hiche gam a hin thao tahtah um ding ahi ti jong na news a hung kisei. Tia chun Pathen hin ihou uva ahile, Pathen in Israel te banga hi nang le kei jong eitundoh kit thei ahi ti. Israel Pathen, Pathen a neite hijeh un, Chingthei tah a pan ilah diu. Haothei, thahatna napeuva chu Pakai in Pathen ahi bou. Pathen in haona tha Israel te apeh u ahi. Vannoiya Israel mi minthang ho, Harvard, US State Secretary na kai. Beethoven, Mozart, Rockefeller, ama hi leiset a petrol thao pa. Scientist minthang tah Einstein, musician, Thadou, Khongsai te, Benny tobang, Jangkholam tobang. Who was Kennedy? Who was Kennedy? Kennedy ipi ana pang am? US President na kai. Kimgang te khat te na sap kai tobang te. Kidang tah. Spielberg, Bill Gates. Chuho jouse abonchauva athisan a Israel mi ngen chang ahi. Eiho kile Albert Mate, Rockefeller, Touthang, Einstein Haokip, Kennedy Gangte, Bill Gates Khongsai, ipu icha van kisun le tana. Amaho hi Israel mi vannoiya thilbol thei tahtah ho. Pathen in phatthei aboh jal a, amau miho vangbohna chang len tahtah. Steve Jobs na ja kha uvem? Ama hi ipi tah semdoh chu, ipi company tah. Phone hijongle, laptop hijongle, aman tama tam chu ipi ham? Ha? Apple company boldoh pa. Hipa jong hi Israel mi ahi. Pathen in anei jeh uva boltheina jat jat ana pe. Hitia um ho jouse jong hi Israel te themna a semdoh. Clinic shampoo, nahet uvem numei ho, kisil kisil le nahol u. Stila, Microsoft, Kodak limlana, Xerox, naja kha uvem? Nahet uvem Xerox? Sanjinga khompi neo le Gangte ho. Upa khat in hotel a puri akan. Mi tamva akan, akan akhut kham. As ka puri chu Xerox thei le kanom vale. Puri Xerox chu uvem? Santing lama nahol ding ham tu ding ham? Chuho jouse hi Israel te themna, thina a kona kilamdoh. Tua TV navet phat uleh film chom chom, channel chom chom ho jong thega ave uvin lang, Israel te themna kibol. 무엇보다 유대인의 경제적 성공은 그야말로 놀랄 만하다. 세계적으로 유명한 기업들 가운데 유대인이 설립했거나 경영을 맡고 있는 곳은 일일이 헤아릴 수 없을 정도이다. 심장부인 헐리우드를 움직이는 것은 다름 아닌 유대인일세. 워너 브라더스를 비롯해 파라마운트, 그리고 20세기 폭스 등 헐리우드의 주요 영화사 대부분을 유대인이 만들었다. 전 세계 영화의 85%를 만들어내는 꿈의 공장 헐리우드는 실제로 유대인이 움직이고 있는 것이다. 성공한 배우나 감독 중에서도 유대인의 비중은 절대적이다. 뉴욕 타임스, 월스트리트 저널과 같은 주요 신문도 마찬가지다. Tua imu ho sese chu na, America gam a Israel ten amaho thilbol e. Vannoi leiset a chu zalen gam muna dinga, vannoi a thil jouse control na dinga nu jong nei ngai. Mo gal a koiman eisohpeh lou a na. Iphatlouna chacha min eisohpeh a, iphatna min kihetmosah. Tua jong inam in jong hibanga kigenthei ta a. Inam a dinga ipao a news chan gei jong inei joh thei lou. Separate administration mu jong leu. Itobang a ikhosah diu ham ti jong in kalungkham. Katoka khat a sia tai a koi kamu lou lai chu. Meitei sese jal jong le toka se jong ta um den. Kol ho kidel doh kit le samtan le jong um be lou ding a. Tia chu pan ilah uva, gam khat zalen gam nei dinga ikigon a le lai se jong ikihop khan ngai. Israel te a dinga athilbol a aminthang ding ho. 28th Century Fox, Coca-Cola, don kha tau am? Ha? Pepsi, don kha tau am? Israel te bol bol nge chang New York Times, America News le, Washington Post, New York Times kiti a vannoi in thulahna nei chu na, chuti Israel ten a control e. Chutobang a tua jong phalput ti bou boipiu media a lhai ding um lou diu ahi na. Ihinau kilang doh lou ji. Semthu ho, media lama nalhai sah le nang mai kha diu. Imin jong kihet lou hela gam kiphut kiti. Kaja. Tia chu hatah a itah. Atepsa banga Pakai in vang naboh ding ahi. Namtin vaipi sum batsah un natin, bat a nalah lou hel diu ahi. Israel te chu mahai jong tai u. Bat nalah lou diu, athum chan bat napeh diu. Tunia, hoilai a Israel mi thisan a dihtah cheng ho chu na, ama le ama kitou ding u. Ivaichat dan dan u jong Israel mi ihilou nau akichihna khat ahi. Kami lei po a kahaosat chu. Ei kitha ngam lou jong, Pathen koma kipa thu isei. Nang pasal khat seh in amaho, 1000 cheng del jam. Atepsa bangin Pakai a Pathen in gal masat tu. Israel te gal hat kal. Zalen gam amu uva, chu agam u, chu dep bou, chu kal a hel nu gam. 1948 a agam u chu thi. 1967 a Six Day War, ni gup gal a chu, hiche lai ho sese hi abon a capture abol uva, alah. 6-4, ale gup ma, agam size, alen na, anung lah. Gam ijat claim bol jong leng, itoupha jou lou leng, chang lou. Papa ijat choi jong leng, ichen ngam lou le, phathum lou. Gal ham ngai. Akikhet dan chu veuvin, Israel Jews te chu 2.5 million. lakh 20 le akeh bou. Israel pangal te chu 120 million. Kiha ki ena. Ahivanga ni gup sunga Israel ten gal ajo. Gal ajo. Gam 14 pangkhom uva Israel te chu nikhat nini sunga vutvai so ding agot uva ahi. Ni gup sunga Israel ten jona changa, agam jong a size a len gup a lenna, akilah doh kit na tuchan a capture abol. Tunia hi gam ijat ilah uva, gam ijat idalhah u ham? Hijeh chun Pathen in Israel te aumpi banga eiumpi theina dinga ibonchauva lunghei ngai. Alhom pen tah jong chu mihem pum khat hung lhing intin, aneo pen tah jong chu kahat tah mihem nam khat lhing ding ahi. Tia chu Pathen inei uva, Israel Pathen chu Kukite Pathen ahi tia ituh uva ahile, Pathen in Israel te banga chu na, jat len tah tah ho jong jona ichan thei u ahi tin. I Pathen u hi dalha louvin sulunglhai leu hen kanom ahi. Gamvai post umna a US President lui Obama chun, "If you attack us, we will attack you." Neidou le keihon jong kandou diu ahi, ati a. Israel Prime Minister pa, neidou le nangho kasugam, kasumang tha. India Prime Minister lui pan ipi sei am? Simule khat ni thum. Simu khat ni thum. Neidou le cricket kan kicheppi lou le. Ipi sei nom ham? India te hi cricket bou kichem in gel hih uvin. Nuclear kanei tauve, keihon jong atina ahi a. Ahile tina hi gamvai ko thum lah a koi kimong pen am? Ha? Israel Prime Minister pa na, neidou hih un. Neidou ahile, na in na lou uma kan sugam ding ahi. Palestine gam a thingnoi hon abol diu a, alunghan. There's been no let up in the violence in Gaza. The Israeli military has confirmed that it's destroyed the building, which houses the offices of some foreign news operations. Staff have been evacuated following warnings from Israeli officers. Israel says it was targeting Hamas military intelligence. Earlier, Palestinian officials said Israeli airstrikes killed 14 people, including five children, in a densely populated refugee camp. One Israeli has died in a rocket attack from Gaza on a Tel Aviv suburb. Paul Adams has the latest from Jerusalem. In the dark of another long night in Gaza, a desperate search. Ka thusei na ngailou ahi. Nei ngam uva, neidou le nangho chu demolish iti phat na, a in a lou bon a kisugam. Pathen in Israel atundoh kit na pat a vannoi a namtin hetphah dinga asem ahi. Ipi jeh a atundoh kit nam itile, Pathen mintheng jeh in. Twikhanglen Sangkah nuva, Hale jonga, vana kona manna apeh a, sompia chu akitihdoh laiya chu, Israel Pathen chu Pathen ahi chu. Amavang AD 70 jouva delmanga hung uva chu, Israel Pathen hi dead God, Pathen thi ahi chu. Kathi poi, sei ngailou diuva na, kadel lou ahi ti ahetna diuva. Israel te huhhingna aumna diuva atundoh kit. Tunin jong eiho jong tulai tah a, hiche Israel te chunga hung ho geldoh ding koma lunghei phat. Zalen gam amu uva, Canaan gam, gamhing gam chu gamgo nel ding akisukha. Agam phalai jouse ago ju louva, abona gamgo nel ding hale kisukha. Ipi jeh a nel ding kisukha ham tile Pathen in achin peh. America gam a Israel ten khopi ni ana sem uva, Los Angeles, tua film star ho umna Hollywood khopi hi America gam a Israel ten ana tundoh. Anina a Las Vegas. Hiche nel ding a, twikhanglen a twi alah uva, khopi asem bang uva chu. Gamtep gam a kilungle kit uva, hiche gam nel ding kisuh chu. Galilee a konin, Mediterranean twikhanglen a kona, pipe a twi alah uva, nel ding kisuh gam chu ola, achap pot uva na, gam ahin sem. Gamgo chu gamhing ahin lesoh kit. 자갈과 석기질로 덮 Atah dan dan alhun til uva chu song ho, song banga na, alei chu go ju lou ahi a chu tah khe. 덮인 땅. 이것이 바로 이스라엘이다. 왔을 때 그들이 제일 먼저 한 일은 농사를 짓는 일이었다. 그렇게 일기 시작한 녹색 바람은 마침내 그렇게 고도의 기술과 많은 비용을 투자해서 힘들게 얻은 귀한 물. 이 한 방울 한 방울을 이들은 결코 함부로 사용할 수가 없다. 모래땅 위에는 수분을 오랫동안 함유하는 흙을 Tia, twi long neocha, twi van ha mu thei uvem. 덮어서 수분 증발을 완벽하게 차단한다. 그 결과 1년 중 8개월간 계속 장미꽃을 수확할 수 있다고 한다. 장미, 리아트리스, 리노륨, 겔루베라 등등 사막에서 자란 꽃. 그래서 향기가 더 좋은 것만 같은 이 꽃이 유럽인들에게는 더욱 신비로울지 모른다. 물을 아끼기 위해 나무가 필요한 만큼 물이 한 방울 한 방울씩 떨어지게 이스라엘의 성도 예루살렘의 중앙시장. 이곳에는 1년 내내 오렌지에서 호박에 이르기까지 온갖 싱싱한 과일과 야채가 풍성하다. 전국토가 사막인 이곳에서 만나게 되는 이처럼 풍요로운 광경은 대체 어찌된 일일까? Apple ho jong ahoi thei. Pathen phattheibohna achan kitna. Hiche mun hi tua hi nache uva ahile tobang a ikhel diu. Hiche lai hi tua nache ule itobang a abon tha. Hilai hi tua nache ule khopi nom. Hiche gam anop ding a. kum 1000 lenggam a na, tahsan chate ho kiche diu. Vanleng ticket ding chu pengthah jouse chu Jesun eikat peh. Tunia che ho hi amaho na kihol uvin na. Mi pengthah ho chu kum 1000 lenggam a iga che na diu. Pathen in amaho atungdoh in. Sugenthei a um u chu sei angai lou diu ahi na. Lung ahei phat uva Pathen in agam u anungle peh kit na, agam u anpun. Nahet diuva, kadei mama chu ajou a nel ding kisoh gam chu. AD 70 a adeldoh uva patna chu go ju talou ahi. Tia chu hampa thingphung jouse, gam phatna lai jouse chu na, gam go desert kisoh. Amavang ipi jeh a Pathen in go ajuhsah lou ham itile Israel te achenlut theina diuva Pathen in achintup peh. 1948 lenggam amu uva kile kit uva patna chu na, go jong hung jun tin phatah a, Israel te gam chu gam hing gam hung soh lou. Pathen in Israel te anam lhem te hi sei angai lou jeh a asugentheina jong anasa, atungdoh kitna jong nasa ahi. Hijeh chun tunia nang le kei, Bible Pathen, Pathen a nei a, Israel Pathen, Pathen a nei ihi jeh uva, lung ihei vah uleh, Pathen in gam eitundohsah kit vah ding, ilung ihei hah uva ahile, igam u hi idalhah diu nalai ahi. Hichun, na Pathen lamto ding kigong ti hi, akhoh, akhoh ahi ti hi, iga seidoh nom ahi. Khatvei, Pathen loupina dingin ti hung ding teng ule, ti kasang te din sang. Hung ding uvo. Ithusei u hi nahet thei nom am? Kagan val am, kakino lou val am? Ha? Kiche gang val le la, nahet lou diu kakicha. Ki ol val le la, kisei soh man lou le na. Mun dang a hi, pungkah ni ni, thupi 15 hi, vannei tah a kasei. Hijongle tu chunga hi, phat gup na, chujong chu pungkah ni ni lhin jou be lou ahi jeh a chu. Tu pungkah hi themkhat khontho ding a ipan ding, nilhah lam le standard tah a hung kikop kit diu. Kei jong chu seisot jong chu mit len tah tah in vet kit diu jeh a chu. Tua hi chance hah diu. Nalel val tauva le? Ha? Nalel val tauva? Tia chu tu jingkah jong chu pung 10 a chu kipan jou le na. Tua chan pa chu kino jep a sei chai ding kati, jingkah kasa pung kachai khan. Tia chu Israel te hinkho a pat a ikihil jing bang un, tuhin themkhat ana che be nalai tin na, nin pung 5 a bu eilehsah diu ahin, tia chu, pung 3 le akia ichai leu ham na, leu tin. Ahiloule pung 4 a ichai ham, ahiloule pung 7 a ichai uva, gei le pa boi neo a ichai jeng diu ham jong kihel lou ahi. Ana kichai hitau. Mo sot va ti jong kadei lou, ahivanga mihem khat ihinkho semthah dinga chu na, athu jong hi nep dip ngai e. Gangtah a lunghei neng hi hahsa na. John bung 8 chang 32, khat, ni, thum. Thutah chu nahet diu. Hiche thutah chun nalhagop diu ahi. Leiset a jong thutah het ngai. Lhagao a jong thutah het. Nilhah khat chu jan pung 11 le akeh a kalup, ka phone chu on sa kana koi kha le, 11 le akeh a hi phone call Bhutan a kaloi ho khat in ana bol. Kaga la ahile, ito nabah nau lam ka imut chu, phone ana bol a kahung kha a kati. Tujan a hi Churachandpur khopi Meitei hon ahung kimvel tauvin, bulu ding tia akigot lai tauve ti thu aum jeh a, ito nabah nam tia call kahin bol ahi, ati a. Kei jong chun gangtah a, henge, keiho jong tua hi Moirang lang lu dinga kakigot lai tauve kati le, he, hi ham. Thutah lou, adihlou tam val in na, kichat lou ding, ikichat. Kichat ding pa, Pathen ihet kit lou jeh ahi, ama joh hi, ngaidam thum hahna. Hin, ichan gon uva, inop nop a i um pau, Pathen ihet kit lou jeh ahi. Pathen lamlhen Israel te bou, sei angai lou jeh uva, hitobanga achung uva abol ta ahile na. Eiho jong, iphat louna, eibol ding ahi. Tia chu thutah ihet lou le, zalenna, sochatna ichan lou diu. Thutah chun amaho hi sutheng in, nangma thu chu thutah ahi. Nangho hinkho khelna dingin, ken ima pha kanei. Itahsa amet le, twi a sabon a kisop ma, kisutheng ahi na. Ipi ham? Ilunggel chonsetna hi twiya sabon a soptheng thei hilou. Hia chu thutah chun amaho hi sutheng in, thutah chun mila ECA compound relief camp a um ho chu sutheng in, nangma thu chu thutah ahi. Lunggel chonsetna, iphatlouna jouse chu Bible, Pathen thutah ihet phat ule, hiche Pathen thu chun jona eipeh a, Pathen thu eisuhtheng ding ahi. Tia chu vannei tah a themkhat abul lang ga ve kit utin. Hetna angaito dan dan chu, thutah het chu tahsanna dih neina, tahsanna dihtah. Hetna neilou chu Pathen a kona thi bang jam bang. English in blind belief. Hetchet lou tahsan. Tuibong a mi ni akidel a khat pan asun le, tutang nai in tin lamlen a thi jeng ahi. Tata ham mo, kei ni, kei ni se, kaya ahi chu kei. Achu kei chun asuboi. Henge, kamit tah in kamun, athi, iti le na, kidet na hi. Di am. Chutobang tah gal thu hijongle, tahsan thu hijongle, ihet chet phat le iti ahi. Phone na choi. WhatsApp. Hiche, ching, thubolna last day thubol chu. Chutobang a chu, Pathen thu jong kihet chet lou ahile, na. Electric post sat jong chu gol na hisa a na kitin kha thei chu na. Di am. Tia chu tua jong hi, Lhagao gal jong Satan in hatah a tulai tah a hi Kuki chate lah a alen len, lamkai papa ahung na man a, akeh khat thudih, achaichan dih lou a, anpui mang ding. Meitei gal seh seh hilou a, ichi thei lou ahi. Gal hung kichat chai phat le, Lhagao thudol a jong iboi kei. Tia chu blind belief, hetchet lou, tahsan lou. Eima lunggel hilou. Nikhat nin ka in a nam sepai ho khat ahung in, taona thudol eilungdoh in ti. Nang nam sepai nahi le gangtah in na duty post a che. Taona thu a na kikhum angai. Pastor, evangelist, lhagao mi tamtah. Ibola nang taona thu a na kikhum. Ti thei diu ve sopite. Thangchoi ho, ga pa. Atao thei ho, lhagao mi ho pa. Ipat lou cheh lam lah tah jeh uva chu na, inam jong hung toh pa. Cheh thei. Ho lamkai hon, alampi u gong lou ve ta. Ipan khat cha nom lou. A pastor lai lai, duty post a ga din go. Anam sepai lai lai, houin lam a taona mang dinga. Hijeh chun, ibola, hitobanga hi, i um ham ti kagel le, blind belief, hetchet lou tahsan tampi aum ta. Israel te lhagam ding laiya chu, Mordecai chu Esther lengnu koma gache chu na. Adinmun jouse gasei le, Esther lengnu in, kajat mi ho, kisunem un lang, ni thum an ngol in bu ne lou in tah a mang, ken jong an kangol ding ahi. Tia chu ipi sei ham. Dan lou hijongle, lhakhat a, khat nei bou lengpa koma kalut thei, chujong chu eikou lou le lut thei lou, alung alhai lou le eitha ding ahi. Ni thum an ngol lou phat le, kathi le kathi, kadam le kadam, kei lengpa koma kache tange ati chu ana. Ni thum jou le naboinau kasuhlhap ding ahi tia thu pe lou. Lhagao mi dihtah in achaina sei ngai lou. Pathen in achaina asei. Jesu jeng in jong ahung kit na ding phat adoh lai uva chu, vana valchiten jong ahepon, Chapa jong ahepoi, ati chu la. Tunia ni thum sung, hapta khat sung, lha khat sung, phat kitem ding kiti ho hi, Bible khel ahi. Isei thei pen chu, kisunem a, kingailhom a, pontho tah a itao u vang Pathen in, eilungsetna le achaina le jona eipeh ding ahi. Hijeh chun, hetchet lou tahsan kiti hi kichat tah ahi ti hi kasei nom ahi. Keiman kilhaina sangin ngailutna kadei jong, pumgo thiltoh sangin jong Pathen het ding kadei jong. Sum le pai tahtah Pathen in eipeh sang uva na. Ama ihet diu adei ahile, Pathen thu Bible isim diu, ahe ho thusei ingailhah tam diu ahi. Tulai a khangthah lah a dohna tampen Pathen um tahtah. Pathen um tahtah am kamu kha hih e. Veuvin tin, naboncha uvin veuvin kapang on u. Tia saipi hi namu uvem? Ha? Saipi chunga sihni khu namu uvem? Sihni neocha saipi chunga vah le a, saipi ahol ahi. Saipi hol a, achunga vah le, hei! Leiset chung hoilai muna saipi um ham? Achunga vah a saipi ahol. Tia chu saipi hol a vah, abil a aphah phat le saipi chu dop bang ahi. Ajat jat. Itia, hiche sihni hin saipi kahet jou lou ham itile, sihni a dinga saipi chu len val in ahet jou lou ahi. Tia, chutobang tah a, van le leiset le asunga um jouse jouse sem Pathen hi len val in nang le kei in kihe jou lou ahi. Hia chu mingol in alunga Pathen aumpoi ati. Chonsetna bol a Pathen umlou ahi, ati ahi. Khat, ni, thum. Kei ja phat ding ve in. Khat, ni, thum. Ahile, khanglai chapang ho English a, one, two, three. To do evil is like Thil dihlou bol kiti hi mingol te dia kichep gol lou dan ahi. Mi chonse ten na thil dihlou bol chu nom asah u chu. Ju don ho, ju adon lai le nomsa mama. Jousei ho, jousei abol le nomsa mama. Tuchung gal a eimi ho jong mi thanom asah dan dan na ngai ta. Love, love, love! Na be pa chu nom e, nom e. Mi tamtah tha na nom e, nom e. Thil dihlou bol kiti hi chonse te a dinga chu na sport tobang. Sport kiti phat le na thao nom diam? Ha? Khosunga sport bol iti phat le jong mi nom asah u na. Hilou. Ball peh iti le, ai tia ball peh kha lou nupi ho jong. Keiho jong, nungah ho jong ball nei peh sah ta. Sport bol iti phat le, mi jouse tha. Tujan pung 12 le Argentina toh Brazil ball kichem le hile imu thei tum talou. Kipan tum kingai. World Cup lai bang chu nahet uvam. Nikum a pa chu navet diu a. Gal masanga chu. Imut soh louna dinga neh thei kicha bol veng a ding. Chulai tah a chu, game u na pai isia khu, revival program kaman lai tah a chu. Ipi sei oi u, ball peh ni phat le, chomcha cha sei in lang. Ball peh lou ni cha le, sot tah tah sei in ka o. Athao nom ngal na. Tia chu mi phalou, mi chonse te dia, chonse bol jong hi sport tobang. Ti World Cup final khat neo khat ka vel te a, athao nom te. Martial, Martial! Night, the final of the 22nd World Cup. France again, or Argentina at last. Each for the right to a third star on their national jersey. Di Maria touched on by Alvarez. Di Maria away from Koundé. He's got the ground. He's got a penalty. Well, he's looked lively from the start. Does he clip his heels here? A breath, a heartbeat, and Messi! A goal forevermore! Perhaps his moment for infinity, as if predestined. Alvarez, here's Mac Allister, Di Maria is the spare man, Angel Di Maria, glorious goal! What about that for a little two-touch? And afterwards, you knew Mac Allister had seen his man, you knew he was aware of exquisite. There seemed an inevitability about this. They've just been too much for France. Mbappe chased by Kolo Muani. And Kolo Muani has got into the box. He's got a penalty. He's got away from Lives. France just might. Mbappe with thrust. Thuram. Mbappe! Oh, wow! He is an awesome force of nature. Does exactly that. When it comes to him, I think, no, don't volley it from there. Take a touch or two. It's Montiel. Lautaro Martinez, Lionel Messi, Fernandes, Martinez, Messi! Given offside. The referee's given the goal. The referee's given the goal. The little magic man from right on the line. In by Coman. Out to Mbappe. Handball. Shout for handball. He has to, has he? Mbappe. Into the galaxy of Fred. Messi with such immaculate poise. Argentina 3, France 3, and Argentina win it on penalties by 4 to 2. The trophy is passed into the hands of genius. And in 2022, the world champions are Argentina. Nang kipah dong tauve, nang bol peh nang nang. Kidang tah sport iti phat le na, mi jouse apeh thei lou lou pi. Kei jong bol kapeh thei lou, phat jong kanei lou. Ahivanga bol peh thei mo kavet tah kavet mo mai. Tia chu World Cup vetna dinga jong TV khat kachoh ahi nai. Quarter final a pat a hi projector kaman. Alen tah a. Tia chu mihem hi sport iti phat le thanom soh ahi na. Chutobanga chonset bol jong sah ho jong sport banga gel na. Sikhar ne ho jong aphat a ju nai ne teitei. Pek khat pek ni don ho jong nila alam pung li pung nga hung ya la tong na hung thei lou na. Ana hol nin. Hia chu thil dihlou bol kiti hi mi chonse te a dinga sport tobang ahi ti. Chonset bol, anom tah mihem tamtah um ahi. Hipa hi koi ham? Ha? Ha? Neymar. Achal a, adepang a, akan khu ipi ham? Ha? 100%? Ha? Jesus. Hiche kamu nia, kalungthim Christian hinkho nasatah a eitohkhah. Achal a 100% Jesu. Ama hin kichepna jouse a Jesu ngaisan a, abolpehna jong sum tamtah fine abol uve. Achal a 100% Jesu aga sut u kagel ahi. Tunia hiche Bijang ECA relief camp a um ho hi, nanga Jesu chu ijat percent um ding ham? Ha? 100% ijat um ding ham? 70? 50? 50% um jongle tunin ithil tem josa ijat ham ikipai jou nalai in ding kati. Khat khat a kakou kou a, Jesu, nanga ijat percent um ham ti hi kidong le ijat jat inei diu hinam? 20, 10, 30%. Kigel uvin sopite ho. Gal le tol jeh in Jesu chu ijat percent nangin nanei am? Ja a ja, 100% inei lou le chu, ama lunglhai jou lou ding ahi. Hijeh chun, vangam chu Kuki ho leng dinga, Kuki separate administration dinga, ideldoh thei diuva chun a, Jesu hi 100% inei theina diuva, hiche revival program a halthahna ichan theina diuva, ilunggel diu. Koiman imati chan in Pathen amu khapoi. Pa koma beh jing Pathen Chapa changkhat chun aphondoh ahitai. Mose in jong Pathen koma, namel, namai neimusah in ati a. Amavang Pakai in, kamai namu thei lou hel ding ahi. Ajeh chu mihem in keima eimu a ahile, hing lou hel ding ahibouve ati. Dan 10 apehna Mose in Bible bung 5 adona asutsat vanga Pathen mai Mose in mulou ahi. Tia chu taona bol a kache le Pakai toh kakihou uva, Pathen kamui tia nakoma report pe ahung ahile, thilha namu ahi, ti peh ta. A Pathen mai mu le kithi ta dinga iti kah a report ahung peh man ding ham? Koima Pathen mai mu ngailou. Moses in jong anunglam alim amu e. Hangtah tah a Pathen toh kakimu e ti ho hi atahsan. Vantil ho lah lah a melhoi pen chu koi hitam? Koi ham? Lucifer. Ahoina akiletsahpi a, akiletsahpi jeh a Pakai touna tou dinga ahung kilopsan u le Pathen in vana kona ahung choplhah ahi. Hia chu vantil banga, Pathen banga kamui ti ho jong chu na, thilha amu. Koima ima tia Pakai ngailou. Ijeh inem Pathen chu Lhagao, Lhagao kiti chu mit a mu thei lou. Mit a mu thei hi phat tong khat ding, mit a mu thei lou ho chu tonsot ahi ti chu Korinth nina bung 4 chang 18. Vannoi a thil um jouse hi kivet ahi. 100 lah a 22 hi mit a mu thei, 78 hi mit a mu thei lou. Um a mit a mu thei sanga, um a mit a mu thei lou tamjo ahi. Vacha mit a mu thei. Vacha a kona mu thei lou chu ipi ham? Ha? Ahang ding, ahang ding, aging. Aging chu na jao lou. Na mu uva le, mu lou na. Tia chu aging a um poi ti thei am? Ti thei lou ahi. Pathen chu Lhagao ahin, mit a imu lou jeh a chu aum poi ti thei lou. Pathen hina chu achapa Jesu a aphong. Pahcha um uvem? Pahcha kona ijeh a mu thei lou chu. Ana, ina le pahcha nam chu kija ahi na. Achi khu anam, chi khu anam ti thei lou. Bu chu mu thei a, ahi tia mu thei lou chu chapang ho. Bu a kona itia mu thei lou. Tuina, ineh le ilolin, atuina ahi nei chu na. Chi khu butui, butui kiti thei lou. Ineh le ilolin ahi. Chi khu koi lim ham? Koi lim lah ham? Ha? Korea kom lai lim lah ahi khu namu ham? Ajou a namu thei lou pau, Alien Gangte chu. Chia khu ka lim lah namu uva, atah kei chai ko ma. Ipi a le nei mu thei lou chu, ka Lhagao. Pastor pa khu Lhagao ve ti thei lou chu na. Chutobanga Pathen aumin, Lhagao hi mit tah a kimu thei. Pathen hina chu Bible a kona het thei. Pathen in eihou pau hi Bible a kona het thei. Khat, ni, thum. Khat, ni, thum. Pathen in ahaikhum, Pathen lekhabu theng, hiche Bible hi kihilna, kiphohna, kipuijanna, chonphat kisinsah dinga phatah. Tia chu Bible manga ihinkho isemthah u ngai. Bible hi Pathen thutah. Tonsot na umin, tonsot na umin, tu hi 2023. Kum 3000 danga ana che ta a, Pathen soh Mose in semtilbu ana sukpat a, ngailut jon in AD 95 vel a chu Thuphon asutchai a. Phat chesa le ahung hung ding, themgao 40 manga, Kitepna lui le kitepna thah 66 hi ana kisun. Kum 1506 kikah lhona Bible hi sutchai. Tulai pao le khang 15, khang 16 lutna. Ipi jeh a Bible hi Pathen thu iti uvam? Ibola Mose thu tilou, Paul thu tilou, Pathen thu itiu ham? Lhagao Theng in asun ding ho jouse hi ahoupi a, Pathen in ahoupi bang banga na, amahon Pathen aw aja asun. Mose in ama dei bang asut lou, Jeremiah in ama dei bang, Pathen in sut dinga apeh tah a asut jeh a chu Bible hi Pathen thu ahi. Bible ahung kisut til a, lekhaphon paper umlou. Kelngoi thingkam in kelngoi amansah a, aga holna a, Qumran songkahom sunga savun kijel a Pathen thu aga mu. Kidang. Hiche Bible akisut til lai a hi paper um nailou ahi jeh a, longkung apeh ho. Chubana savun ho manga Pathen thu hi na atil a ana kisut. Kidang. BC 100, Jesu ahung pen ma kum 100 a chu leiset a China ten paper ana sem doh pan pan. Kitepna lui Old Testament hi longkung peh le savun a ana kisun. Kitepna thah thukon a kisut chai lou, kum 10 vel a AD 105 a hi press hung kisem doh pan pan. Tia chu Bible ho hi longkung peh le savun manga ana kisun doh ahi. Hichu nang le kei itahsan theina diuva hiche Qumran songkahom a amudoh pau chu Isai lekhabu savun peh a kisun chu ana lhapdoh le tua toh kibang hel. Adihlouna khatcha jong jaolou. Tua Bible umpa toh atekah le kibang cheh. 2005 chan a chu pao 2377 a Bible in akilen. 2009 Olha chan a chu pao 2508. Kum sia hi pao chom chom a kilen. Pathen aum poi ti jousen khat a Bible asim le Pathen um atahsan. Vangam jotna lampi eipuitu ahi. Hijeh chun Pathen thu hing jing le natong hat. Nangho hinkho khel dingin el lengang ten pha ima. Pastor ho, evangelist ho jong anei. Leiset a achonse penpen hinkho khel thei chu Pathen thu bou. Only God's word can change your life. Hijeh chun tunia ichonset lungthim pau chu Bible, Pathen thutah in eikhelpeh thei. Comma namu uvem? Full stop namu uvem? Ti amanthah sanga jong van le leiset aman thah ding hi bind all jo ahi. Phaten ngai. Original manuscript chu Pathen in semtil in van le leiset ahin sem tai kiti jong khu a space khat umlouva, sentence khat, word khat louva, akimat soh kei original Bible chu. Hichea I le T khu namu uvem? I le T, T le I kikah, I le L kikah, L le E kikah, a space khu original Bible chu hiche samjang ti bou hi a space. Koima full stop khat jong akoi lut thei lou. Alphabet khat aladoh jongle akal vang dinga original Bible na akikah chu samjang ti bou space ahi. Koiman original Bible edit abol thei. Amavang ei Bible ho hi ile phat ule mi pao kile ahi jeh a, ile kilpa, le dih a edit bol thei. A original pa chu kikhel ngei lou ahi. Nia ti mu am? Pao ihet kim lou jeh a, ile dih lou pa chu, adih ihet phat le kisudih ahi chu. Nia ti mu am? Inop nop a kikhel. Tia chu Bible hi adih, atahtah ahi jeh a, Bible a kona hi Pathen thilsem, science, thusim, lhagao, tonsot abon a hi Bible a um soh. Simule khat, ni, thum. Sim thei u, khat, ni, thum. Lamkai hon, ol ta sim ni ngai chan ni hi lou. Na tam ngai yen ko, na ka ja ko jo ni lou. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. English a, one, two, three. In the beginning, God created the heavens. Van ho. S akibelap le khat sanga tam ahi. Van ho suhdih. Tia chu Nehemiah in jong van ho van. The heaven of heavens. Van hi khat cheh cheh hilou. Paul in jong Pathen lhagao in van thumna changa lahtou in ka um e ti chu la na. Van jong hi adang adang a um dan. Van dum imu atmosphere, troposphere, chungleng a cha ho lenna, vanleng ho lenna stratosphere, midsphere, thermosphere, scientist ten jong van hi adang adang a ina kihetou dan a ana mu ahi. Kum 3000 janga ana che ta a, vannoi a scientist um ta am? Umlou ahi. Moses chu scientist am? Ahipoi, Pathen chu. Iti dan a ahet ham van ho? Pathen in ahetsah ahi. Nang athem u am? Pathen in ahetsah ahi. In jouse chu mi khat sadoh ahi jeh in, ahi ima jouse sadoh pa chu Pathen ahi. Ima jouse sadoh pa. Hiche in hi mi chenna ahi, ahilou, iti nahet thei diu ham? Ha? Mi chenna in ahi ahilou itin het thei diu ham? Meikhu hung pot, adang la, pon kiphouna. Mi kimu hijongle, mihem achen e ti kihethei. Limtah thei khat kanvetsah. Hoiha tah semna in khat kikadah ahin, ahin lelho khom kit na, angai bang banga chu nom um kit. Natahsan uvem, tahsan lou? Ahitheina ding lampi hatah in le 0.000000 ke, upai nei te ve, ho, ho. Haokip hon lung alom ngaina ahepoi. Thil jouse hi agou ase um soh kei. Hiche ipi ham? Ha? Koi nasah ham? Sah ja ham? Sah pun asah. Architect mi 3000 agoi. Sum ijat lut jongle akhoh poi, phat ijat lut jongle akhoh poi. Ahoina ding ahi thou le hoitah in sauvin atia. Tua hi vannoiya thil kidang sagi lah a jaopha. Seven wonders of the world lah a jaopha. In hoi tahtah ho, asem, agou, um soh kei. Um soh kei. Thil jouse hi agou um soh kei. Hiche woodpecker ngeicha nahet uvem? Ngeicha in thing achuh jing khu second khat a 15 vei achuh man. Akan la. Ahivang ngeicha chu alu ahai in, ahung kidang hai in ajah kha uvem? Pute Haokip lah a 13 ho. Agang pen chu kichuhsah le second khat in ni vei chu jongle alhu ve. Ni dan. Ganhing ju le va ho hi Pathen in ajat jat a asem a. Hiche monarch butterfly mitthah kiti jong kidang tah ahi. Canada gam a acheng uvin, America, US, chopkan in Mexico gam a ajin un akichou uvin. Kum 38 jou a hi, aumna mun a kona kinungle kit uva Canada gam a le je kit thei. Ganhing ju le va ho jouse jong hi, phat nung le a video ho kakithoa na, ol a kachepi nom. Kum 7, kum 8 dam jongleu khang li chan hita chu nachen u chu. Canada gam a hung uva, USA a jot uva, Mexico a um chu, kum 38 jou a hi Canada gam a kinungle kit thei. Twikhanglen a jong ajat jat asem in. Khat in vepsa katin, lizard kiti. Gul, akichat jeh a tui chunga ahung jam. 코스타리카의 열대림에서 어린 바실리스크 도마뱀이 위기를 맞았습니다. 이 작은 도마뱀은 특별한 방어용 무기가 없기 때문에 위협을 받으면 중력의 법칙마저 무시하며 달아나는 수밖에 없습니다. Akeng akalson chu gangval in, tui a hung man louva tui chunga lhai thei. Atil a chu vetnopna dinga slow motion a ana um a. Atahtah a hitobang lizard ho jong hi tui chunga lhai thei. Ipi jeh a tui lah a hung man lou iti le akeng akalson pa chu gangval in na. Ganhing ju le vao ho, Pathen in kidang tahtah asei. I umnau hiche leiset jong hi continent sagi a ahung khen. Lei le van asem a chu gambung khat bou ahi. Eber chapa Peleg phat laiya chu leiset kikhen tel ana hi. Peleg, for in his days the earth was divided. Leiset kikhen. Tia chu Thadou Khongsai hon leiset ni kikhen asei uvin na. Not the people, but the earth was divided. Tia chu mite chu tua hi red card kapeh kit. Leiset mite kikhenna chu Babel insang asah u tia na. Hiche le leiset kikhenna. Peleg, for in his day the earth was divided. Earth, leiset. Hiche leiset hi Pathen in asem a chu gambung khat, continent khat bou ahi. Eber chapa Peleg phat laiya veo ti gambung sagi hung kikhen. Bible hi i vetna le thil jouse hung soh kei. Kiti dan dan. Tia chu chunglam gal jot uvin lang, vepeh uvin, ichengpi koi sem ham? Can you count the numbers of the stars? Ahsi nasim soh jou diu ham? Ahsi tam mama. Leiset a alhoh kisem pen in 4000 toh 5000 kipah asim jou e. Ipi jeh a hicheng bou chu ladoh thei lou. Na, sim le tia hi, khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, tia sim le, asimsa le asim lou pa chu ahet boi phat le na, athah pat kit. Ahsi atam dan dan chu 10 power 25 star. Telescope len pen a second khat a 20 vei. Second khat a tet 20 nasim man ngam le, ahsi jouse nasim soh na dinga, 10 power 25 ahsi nasim soh na dinga kum ijat lut ding? Ahsi number hilou, asim soh na ding kum. Second khat a 20 nasim man ngam. Ahsi jong kati poi, asim soh na ding kum hi nasim soh jou diu ham le? Ha? Gangte pao a kahin sim le, o, phaten na ngai ta. Khat, som, ja, sang, sing, noi, maktadoi, vaibelse, tuk le limon, on koi koi, puk thaduk, tam talou, tam va, asim le umlou, umlou sanga tam, tam sanga tam jo, tam talou, tam va, Gangte va jong aket lou. Ahsi atam ding dan chu, asim soh na ding kum jong ipa un na, aket talou a pha jo. Ahin Bible i vet le khat, ni, thum. Khat, ni, thum. Khat, ni, thum. Pathen in ahsi jouse chu asim soh a, amin tia akou ahi. Neng nge i um am? Pao khu ka um am? Thangkhulal, nang len diam? Kimkho a um am? Min kibang e, kitam ma kitam ahi na. Ahivanga Pathen in ahsi jouse chu asim soh keu hilouva, amin tia akou na ahi. Hiche Pathen chu eiho Kukite Pathen ahi. Hallelujah! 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 Aloupi na, ahsi jouse jong amin tia akou. Ahsi min ijat nahet uvem? Hin sei u. Ahsi jong in. Jingvalpa. Ha? Ahsi som le. Pathen in ahsi jouse jong amin apeh soh kei na, khatcha kibang lou ahi. Hiche Pathen hin chu kinei a, hitobanga bol thei Pathen chu ipi jeh a ija lou, asei ngai lou ham itiu le ihet chet lou jeh u ahi. I umnau leiset hi kolvel, circle ati, kolvel. Kum 2007 ana chen a. Malai mite, hibanga hi, twikhanglen in leiset a um kimvel dinga ana gel. Mesopotamia gam a ho, hitobanga leiset um dinga ana gel. Egypt ho, twikhanglen mol le lhang ahsi jong hung kikhai. Kol nahsao ho. India te leiset hi gol a le a len um in gol in sumkong apoh. Sumkong in saipi apoh. Hiche saipi chunga hi leiset kinga. Chulai tah hi kijam ECA relief camp um ahi tiu. Namu am chulai tah? Atahtah hile, gol hi agil a kel tah ding ahi. Sum kong jong alel ding a. Mihem in leiset um ding lou chu lunggel jat jat a, ahivanga Bible in kolvel ti chu na, south toh ati a. Pathen in kingamna umlouva vanlai jong la akhai khom ahi. Akingamna leiset umlou. Hiche hi namu vang, i umnau leiset hi vanlai jong la kivel. Akingamna umlou. Hiche leiset noi lam hi meikong in aleu gotsa ahi bou. Hia chu Bible them ho, gangmun meidil in a, leinoi a um dinga aginmo ahi. Ichennau leinoi lam hi meikong in aleu got ahi ti chu jong a. Nisa kimvel lai hatah a ngai ko. A speed a hat dan dan chu eite lai ko ko. Akikap mai le. Pai! Kap pa. Khat ahung kisai ding. Pai! AK rifle hin second khat a meter 1000 a hat leng le. Tua leiset i umnau hi na, alai hat dan chu second khat a meter 3000. Ahivanga nomtah in kou thei chu. Hei, hei, kati lou chu na. Nomtah a kadin, nomtah a nakou, in la hung kiling lou chu. Ahivanga, talhai kou chu, ipi jeh ham. Pathen in leiset hi chenna dinga asem. Planet danga hi koima cheng theilou, leiset hi chenna dinga Pathen in asem jeh a chu na, thamong tah a um thei. Pathen vangbohna ichanna. Themkhat vangboh lai tang na te o. Khat, ni, thum. Simna lai u. Thil jouse phat anei soh. Pen phat aumin, thi phat aumin. Thusei phat um hen lang, asei phat um hile, kadel na. Kasei, kasei nen. Achaina le seikhol in hung kisuh tale. Nangho jong natou, natou in, achaina le nabonchauva touthang nahung kisuh. Ipi jeh a Pathen in phat eipeh ham? Ichim lou ding u na phat eipeh. Ahile ipi jeh a mihem in thi kinom lou ham, nute ho nagel kha u ham? Pate ho. Ipi jeh a mihem in thi kinom lou ham? Nagel kha u ham? Tua jong kadammo kei lou. Jingkah jong lou ban kicho. Tua jong kasuhing nom lou. Ahivang kathi nom lou ahi. Kahin nom. Ipi jeh a mihem hi thi sanga hin kinom ham? Thi nung le hoiya kache ding, i kati ding ham ti kigel. Ipi jeh a nute ho, na dang ta ham? Ha? I ati le na dang ta ham? Hello, hello, nute ho, pate ho, ipi jeh a na dang ta ji ham? Ha? Ala khanglai ho. When you become thirsty, ipi jeh a na dangchah? Ipi jeh a na imut soh? Ha? Ka lel a, na ka toh a. Ipi jeh a na dangchah ham? कौन मालूम है? Ipi jeh a na dangchah ham? Ha? Asat jeh a. Tah ham? Min ipi jeh a na dangchah ati le, tui aum jeh a na dangchah hi chu. Tui um hile itobang in sa jongle dangchahna Pathen in sem lou. Imol a ipi jeh a na imut soh, Pathen in imutna asem jeh a chu soh thei hi chu ke, hilou ham? Ka seinom chu aum lou, koiman kingai talou. Ne ti mo? Ka thi jou phat le hoiya ka che, i ka thi ding ham ti i gel pau hi ipi jeh ham? Pathen in mihem lungsunga tonsot akoi. He has put eternity in their hearts. Lhagao athi theilou inei jeh uva hi na, ka thi jou le hoiya ka che ding ham ti i gel u ahi. Hijeh chun tunia pat tah a nang le kei in lunggel inei diu. Thi nunga vangam ahilouleh damun. Kidang tah a nang le kei Pathen in eisem. Nu oi sunga i um laiya einom man a kidang tah a eisem. Ahile mihem khat ga dong inge. Sa i sa phat le, i ulsa pa hi la na, di am. I ulsa hi i tahsa chunga akaidoh theilouna hoilai ham? Tahsa chunga. Na vilong sat lai tah le pot ji ko. Tahsa chunga ulsa pot theilouna hoilai ham? Hello, hello. I tahsa chunga ulsa pot theilouna nahet nom am? Ha? Chulai a i neng e mo? Chua hi ulsa pot thei. Pathen in kidang tah a eisem. Ajeh chu i ulsa hi tahsa nenna. Na i toh a ulsa tamtah ahung kai tu. Lai in pot thei le. I chiltui i val phat le, val pha thei. Chutah le i dam thei. Chea chu i neh a hi Itobang lungsa pai jongle chulai a na, lungsa suh thei. Adang um nalai chu na. Lungsa kaidoh theilouna dang khat um. Nute ho ne no. Nanghon nahet louna vang chu ahe ding um tahile tavan le. Nungah ho kidong le na hepouvin tin. Hello, hello. Nahet um am? Kadoh doh le igei cheh cheh ding dan le na lei kathoi u, kiphat lam lam. Ahile, i ulsa hi i noi mu a jong hi pot thei lou. Noi mu a. Pot thei hen lang hile. I neo lai uva nu noi i cheh uva kona. Na atoh ulsa kai lou a kisil man lou a. Chapang ho. Achoh piang u khun. Anoi mu a khun ulsa pot thei le na. I dam thei lou. Chea chu ne toh noi mu a ulsa pot thei. Seh seh chu nahet lou jongle nahetna kibe. Natiu lou ham? Pathen in mihem hi kidang tah a eidon, eisem ahi. Pung 4 beh a kachai lou le, akichol man lou tiu a na, kinoi le pang kate. Hinkho iti ham? Ihung pen uva, lekha isim uva, themvetna, tohna, kichenna, lolhinna, tehna. Hello, hello. AK Janggo. Thina. Mihem hi nu oi sunga lha 9 naosen a nu nao a eivop a. Ihung pen uva, ihung khan. Hung len jep, tui thalang pha soh ta. Relief camp a hung ho ka ho. Front line a duty bol. Peace ground lama Chavang kut mang dinga kibol. Hung len, hung khang, nungah gollhang hung ding. Chujou ta le ipi? Chujou le ipi? Ha? Hung kidei phot le tao. Chujou le, kidei jou phat le, kicheng le. Hung kichen jou phat le, mihem hi pahcha toh. Hampa pah toh. Mihem jouse hampa pah tobang ahi. Aloupina jouse jong hampa pah tobang. Hampa pah. Hampa chu chomkhat bou, pahcha chu lhakhat pah umlou ahi na. Chea chu nungah ho, namel hoi lai toh ve uvin. Nahung theh phat le nalim diu ti chu ko. Ti sanga nahung theh lou le chu ko. Gollhang ho, pate ho, itheh phat le lim diu. Chomkhat jong tehse jong hi ti. Mihem hi kum 70. Adam thei jong kum 80. Che loi loi, midam thei jong tulai lou da Aizawl a, kum 100, 110, 20 jong aum in a. Noah phat a, kum 120 a, mihem dam um, kasuhchom ding ahi ti. Til lai a, kum 9 val val adam hon adam u chu la na. Tua hi 70, 80, 100 alhangpi. Chujong chu che loi loi lengmang. Hinkho ache loi loi dan, ti ga vel bou. Life is short. Hinkho chu asot e. Hichu mi toh kibah lou nau. Life is short. Min asot e, achom e, asot e, achom e, ti ngam am? Tua i vet u chu second 26 bou ahi. Minute 1 jong apha. Noi sunga koi na hung peng a, aleng aleng a, khankhuh hung ahi. Hia chu nang le kei jong, etman lou kah a, jingkah tuinei ahung potna, nisa asoh a, abei banga bei ding. Vacha sanga nga lena ijel doh banga na, hetlou kah a hi, nang le kei jong thina ichung uva hung hung ding. Hichun tua jong kal le tol um ahi jeh in. Hitobang ichunga thina hung louva um pehna hi Pathen toh kikah u isuhtheng diu. Pathen inei diu ahi. Huhhingna inei jou phat uleh duty post lama iche ding dan ahi. Tulai a katao katha. Jani a, jani masa langa Meitei MLA pa in Meitei ho 1700 ithi tauve ati chu kagel. Meitei ho itha tam thou le pengthah lou a itha u na. Damun a isol tam diu. Hichu na kasa. Nang le kei jong pengthah lou a, gal a ithi tam u, damun ijot diu. Hia chu gal bol te jong nang pengthah u te. Huhhingna nei u te. Ithi le jong vangam lhun theina dingin na. Hia chu tuchung hiche revival program iman nauva hi huhhingna kitihtah neilou um kha lou. Phatah a ikigel tah. Aneisa ho jong dihna a. Hetman louva vacha khang ho nga lena kijel doh banga. Guwahati a kona Shillong jona Bible seminar dinga kache le, hiche Tata hin auto khat abol a, anoiya min thina atoh. Thina atoh. Eiho chunga jong itobang thina hi hung thei ahi jingin. Hilai a mi khat aumin ti in aumin ipi khoh jo ham. Mihem ho in ahoi jo khoh jo ham. Nangho gel tan sei u. Mihem khoh jo ham, in khoh jo ham? Mihem khoh jo ahi. Separate administration mu jongleng ithi gam u le. phachom lou. Hinna ngaikhoh. Tia chu tahsa le lhagao ahoijo khohjo am? Ha? Tahsa le lhagao hoi khohjo ham? Lhagao na, hiche i lhagao pau hi khohjo. I tahsa u sanga lhagao hinna i nei pau khohjo. Tia chun galkap pou te kati ahipoi gal. Gam le gol jong del ute, separate administration jong hatah a i del uva, Pathen in kidang tah a eimusah theina i pankhom diu. Ahi jing lai in lhagao langa hin huhhingna hi kichehna am i kigel diu. Mihem khat in vannoi nei hen lang ama thi le ipi phachom am? Ama thi le ipi phachom am? Hiche vannoi leiset sanga hi ama lhagao hi Pakai a dinga manlu jo. Manlu jo ahi. Kit jo. Separate administration i musah uva, nang lhagao chu Pathen in mantam jo a amu ahi. Lhagao huhhingna nanei na. Hahpelna nanei na. Kuwait gam a mi hangsa mama khat aumin, 2019 a chu anei agou ho themkhat so ahin bol uva, ama hi Nasir Al-Kharti. Athi nungin sana hoa kijemin lhanga vuiyin aumin. Anei agou jouse chu ama dinga ajatna ding umtalou, a insung mi, akinaipi hon amanchah ding bou ahitai. Hijeh chun nang le kei lhagao damna pa chu, hiche revival ibolnauva hi huhhingna thu jong hi na themkhat athah a igel nom kadei. Ijeh inem, mithi jouse hi abang bang tonsot hin kiam louva houdoh. Chua chu dam laiya kipengthah ho, abang bang tonsot geiya kilumso ding le lhepset iti ho hi mi pengthah lou. Thi nunga lhagao tonsot gama che nalai ding ahi jeh a, mi pengthah lhagao tonsot hinna achan ding, pengthah lou lhagao chun tonsot thina dalna aum ding ahi. Mihem te dia khatvei thi a, chujou teng chu tanna lut ding ahi. Ithi a lungthu kisei lou tele na, tuna kikhop jong ngailou, Pathen jong hou ngailou. Thi nunga hi ilhagao Pathen in thu eitanpeh ding ahi jeh a, galsat te hijongleng, sum le pai hol hijongleng, inchen sem te hijongleng, lhagao huhhingna nei masaute ti hi tuchung revival program asei lou. Itobangin revival thu sei jongleng, nathahpen louva, huhhinga naum loule halthahna revival nachan thei lou. Pathen maiya kei koi kahim, lam ni bou aumin. Thi jou phat le hoilai iche ding. Pengthah lou ho dam. Pengthah ho van. Thi nung le ilhagao hi khat joh ajot ding a. Lhagao mukho pa ahi na. Tuchunga hi igelkhoh dingu kadei jeh a. Genthei le jongleu chun hichan hi phat iga lah u ahi. Hiche program hi gelkhoh utin, ilhagao dinmun u hi mi pengthah tah in jong huhhingna thu angai ngai le chea kona chu revival ahaothah a hung thou ti geldoh ding koma, kontho tah a ipan ding ahi. Pathen koma taote. Kakipah uve Pakai.